Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sudah berada di Terminal 2 ini, baru turun dari bis ya teman-teman semuanya. Ini Baru turun dari bis itu. Jadi teman-teman setelah turun dari bis ya, kita akan langsung masuk ke dalam. Yuk kita tinggal ini. Terminal 2. Departure keberangkatan. setelah kita sampai di depan gate ini, kita tinggal mencari masing-masing maskapai ya. Tadi turun dari bis di Terminal 2, masuk, terus kita melihat ke papan check-in ini, counter information. Teman-teman bisa cek di sini kalau Garuda Airlines di C, di C, Korea Airlines di counter A, B, C, F, G, H. Ada 6. Terus China Airlines counternya itu di F. Jadi teman-teman tergantung ya, kalau misalkan naik Korea Airlines, Garuda Air Indonesia, ketiga ya. Terus kita langsung menuju counter C, karena kita naik Garuda Indonesia, kita langsung menuju counter C, ada di depan sana. Ya, baik teman-teman. Ya, kita sedang menuju ke Counter C, arah depan sana. ini teman saya yang akan pulang ke Indonesia asal Cilacap, namanya Mas Miftahul Huda. Doain ya teman-teman, semoga bisa selamat sampai rumah, bisa ketemu dengan keluarga, dan bisa pulang kembali ke Korea lagi di sini. Amin. Amin ya rabbal alamin. Di rumah berapa hari Mas? Cuti berapa hari Mas di rumah Mas? 40 hari Mas. 40 hari ya? Iya. Alhamdulillahirabbil alamin. Selamat berlibur dengan keluarga, selamat bertemu dengan keluarga ya. Udah berapa tahun Mas di Korea Mas? 3 tahun Mas. 3 tahun? Ya. Berarti selama 3 tahun dari pertama berangkat ke Korea, ini baru kali ini Baru pertama kali saya pulang ini. akan pulang ke Indonesia ya? Wah, rindu berat, Masya Allah. Sabar sekali ya. Oke teman-teman, itu salah satu teman kita ya, sangat semangat dalam bekerja ya, demi masa depan. Semoga menjadi motivasi bagi kita semua. Oke, ini depan. Sebelum kita check in, alangkah baiknya kita mengecek ini bagasinya berapa kilo. Kalau Garuda Indonesia ada 30 kilo ya, ini berapa coba? Wah, cuma 19 kilo guys. Berarti masih ada sekitar 11 kilo 11 kilo. ya, karena kurang. 11 kilo kurang ya Mas ya, karena Garuda Indonesia itu ada bagasi free 30 kilo, ini cuma 19 kilo. Masih ada 11 kilo lagi ya. Padahal kalau 1 kilo itu kalau dites itu sekitar 11 sampai 15 ribu won per kilonya. Wah, mantap sekali. Mas. Ya, sebelum check in alangkah baiknya kita ngecek dulu berapa kilo. Teman-teman. Ya, ini saya sudah sampai di counter C. Konternya sudah buka sih. Ini tempat dimana kita untuk check in nanti. Konter C tempat Garuda Indonesia. Cukup jelas ya teman-teman. Jadi kalau Garuda Indonesia ada di Terminal 2 dan ada di konter C. Semoga video kali ini bermanfaat.
Jangan lupa like dan subscribe video kami, ya, channel kami. Jangan lupa ya teman-teman semuanya agar selalu bisa terhubung. Salam kenal buat semuanya. Jangan lupa teman-teman like dan subscribe channel kami Rosidin Ngasis TV. Saya undur diri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.